Je suis très heureux d'être ici en compagnie des 4 étudiants qui sont là voilà, dans l'école d'art, puisqu'on est dans l'école supérieure d'art et de design de Toulon, Provence-Méditerranée. Il y a un cadre pédagogique pour les premières années, un travail d'écriture et un travail de mise en voix, d'oralité. Voilà, donc on est là, on fait des tas de petits exercices, on travaille aussi en se déplaçant dans l'espace, on crie, on murmure, on fait des silences, on cacaïte, on fait des bruits, des sons. Il leur est demandé d'écrire un texte en piochant dans cette boîte à outils et d'écrire un texte qui les concerne, qui leur appartiennent, qui sont d'eux-mêmes, qui sont leur propre création. Donc voilà, c'est la manière dont ça se passe, et puis moi j'ai ce plaisir immense, et cette chance d'ailleurs, de les écouter les uns après les autres. Voilà, il y a tout un côté cérémonial où il y a les 30 copains qui sont là, et puis chacun se lève et va dire son texte devant les autres. On discute ensemble tous les 5, c'est que certains d'entre eux m'ont dit que ça leur a donné le goût d'écrire. Voilà. Le goût d'écrire, c'est une chose et qui pour moi est assez fondamentale aussi, le goût d'écrire, et qui a pu aussi désinhiber peut-être un rapport à la prise de parole, parce que dans notre travail d'étudiants, enfin leur travail d'étudiant, notre travail d'artiste, on est souvent sollicité aussi par une parole qu'on doit poser un moment sur des images ou sur des volumes ou sur des installations. On est là, on ne sait pas trop comment on doit parler, puisque si on a fait le choix à un moment d'être plasticien dans une école d'art, c'est peut-être que le lieu de notre expression ne se passait pas forcément avec ce même langage qui est de l'oralité, qui est des mots, et qui est peut-être un autre langage. Peut-être qu'une parole d'artiste, ça se situe un peu à un autre endroit, et c'est la raison pour laquelle je me suis dit, bon, on va enlever l'aspect peut-être analytique, et on va aller plutôt du côté de la création et de l'expression du langage. Et puis un jour, le temps d'avance s'en est allé. Comme une bouffée d'air frais à peine respirée. Le temps d'avant était parti un matin, sans même nous avoir avertis. Car cette différence, aussi discrète soit-elle, nous ramène au souvenir de cette histoire bien trop lointaine. À cette époque, où la politique n'était que le plus grand des mystères. Faire un choix, nous qui sommes situés entre 2 hémisphères. On a perdu nos idées et le sens du mot débat, absorbé par la vision de nos médias. Et c'est peut-être parce qu'on l'appelle politique, que la politique n'est-elle politiquement pas éthique. Cachée derrière le Parlement, qui croit en ce moment. À cette époque, où on était trop jeunes pour être heureux. Où on était réunis en famille et que personne n'était encore parti. Où le monde semblait sain et la vie était plus simple. À se demander où est-ce que le monde va-t-il nous mener. À se demander où est-ce que la vie va-t-elle nous laisser. Car oui, un jour, le temps d'avant s'en est allé. Comme une bouffée d'air frais à peine respirée. Car c'est dans cet avant que l'on retrouve la beauté du moment. Car c'est dans cet avant que l'on reste bloqué trop souvent. Car ce n'est pas avec un c'était mieux avant que l'on refait notre temps. Un mot, un mal, un mot, du mal, des mots, un mot. Mot auquel des souffrances partagées, peut-être dissimulées, enfouies dans une existence omniprésente, persistante, oppressante. Mots malicieux, menant des mépris. Mots morbides, relevant des multiples marques. Mots minuscules, manifestant 1000 mètres montagneux. Montagne paresseusement abrupte, emportant une possibilité inconnue, un facteur insurmontable. Action de méfaits incommensurables, multipliant les pentes escarpées des efforts exacerbés, où le possible semble hors de portée. Ulcération miséreuse de la peau, soufflant l'entrain qui lentement se meurt. Submergé par une avalanche d'attentes descendant de la pression accablante, des crêtes étroites et hautes rendant l'ascension asphyxiante. Balayant l'espoir, l'élan,
l'énergie, l'exaltation, l'espérance. Cédant l'envie et la motivation à la paresse, pouvant rendre chaque mouvement insupportable, où un refuge devient inaccessible, comme une part de nous subissant une fracture, une rupture, une fissure, une cassure, une cassure. La vie. Une vie. La vie. Une vie. Sentant le feu, savourant petit à petit les notes, les accords dissonants, le solide de la persévérance, ainsi que le silence réfléchi. Éclectique. Si, indécise, éclectique, indécis. Regrettant constamment en pensée torturée, et si indécise sicilienne, j'avais pu simplement parler des 6 syllabes de cette si simple phrase concise qui suivra. Si seulement, simplement, j'avais pu parler. J'aurais pu parler de jauge, j'aurais pu parler de jauger, j'aurais pu parler d'oser juger la jauge, j'aurais pu parler d'oser juger la jauge, engendrant les juges, appliquant bénéficiels sévices, jugeant jouable de juger le joli job d'un joyeux joyer, j'ose mes gens contre, mes gens courent, la peine de ne pas avoir su, la peine de ne pas avoir vu, alors que j'aurais pu parler de rétrospective, j'aurais pu parler de réseau, j'aurais pu parler d'une réunion récolte de ragoûtants reptiles répugnants, réingurgitant des restes et résidus de reins de résistants rats, j'aurais pu parler de réveil réflexif à la réussite réprimandée par des répliques d'irrespectueux restaurateurs ou réactions répressives réjouies de réduire, désillusionnant eureka. J'aurais pu parler de devin, j'aurais pu parler de devancer, j'aurais pu parler de deviner, j'aurais pu parler de devoir, j'aurais dû parler, j'aurais su parler, j'aurais pu parler. Une ligne. Une ligne se dessine. Une ligne qui dessine d'ahurissants souvenirs. Et poussée par ce vent potent, ciront ces vertigineuses vagues violentes, ciront ces violentes vagues vertigineuses, et verront au-delà. Verront au-delà de ces si petites perceptions plombantes. Verront au-delà de ces si petites perceptions plombantes de cons. Nos si petites perceptions de cons. Alors la soleil camoufle ses peines dans les nuages et fait de ses larmes des orages. Et la réalité gronde, gourgandine, réalité qui gronde. Finalement, la soleil m'a chassée. Moi aussi. J'ai cette si petite perception de con. Vous